Belgrade. As they mobilized outside the federal parliament, he asked the Yugoslav State Council to grant him emergency powers in Kosovo. Milošević jako insistirao da predsjedništvo partije zaključi da će svi oni koji su krivi za događaje na Kosovu odgovarati. On je dejal, Srbi imamo pravico braniti svoj interes. Ni pomembno, ali bomo ta interes, ta cilj dosegli po ustavni ali neustavni poti. The Slovene leader saw what this could do to the rest of Yugoslavia. Po vzoru tega, kar se je zgodilo na Kosovu, je bil seveda, bi rekel, zelo pragmatičen razlog obnačelnih, da smo se temu uprli. Milan Kučan walked out of the meeting and went straight home to Slovenia. That evening, he spoke to his people. Počutimo, da se v starem trgu ne brani le pravica tamkajšnjih rudarjev, ne le pravica albanske narodnosti in avtonomnosti Kosova, ampak se brani avnojska Jugoslavija in enakopraven položaj vsake, tudi Slovenske republike in naroda v njej. To je naše ljude najviše iritiralo i doživjeli su na neki način to kao, da kažem sada uslovno, slovenačku izdaju. The TV chief watched the feed from Slovenia and knew what to do. U tom stavu je bio moje razmišljanje da mi ne treba da to sakrijemo od naroda šta se tamo govori u drugoj republici. He made sure Serbia got the message. Milan Kučan je bio još provokativniji, u stvari odbranom separatizma na Kosovu, branjenje separatizam u Sloveniji. The broadcast brought the people of Belgrade onto the streets. Ja sam u toku noći obaviješten od organa državne bezbjednosti da je počeo protestni miting u studentskom gradu, da taj miting narasta, da taj miting seli iz studentskog grada. The next day, at first light, before the final decision was taken on Kosovo, local Serb workers were given the day off and marched into town. Milosevic's colleagues phoned him when the throng reached the parliament. Onda su nastavili da traže da se nanovo govori. Sloba, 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 sloba. A Slobodan Milošević je u to vreme, kao i sada, bio kao svetac. I on kaže, održite to, ja sam na sjednici predstavljam, važna je sjednica, kaže, baš ono što se dogodilo u Cankarovom domu i tako dalje, mi raspravljamo ovdje. With half of Belgrade baying for law and order in Kosovo, Milosevic sent his colleague to deliver an ultimatum to the Yugoslav president. He must give the Serbs the powers they asked for or deal with the crowd himself. To su vrlo teško primili, nije im se to nikako dopadalo. Mi smo insistirali na tome. Vi ste organizovali miting. Vi ste dužni da ga držite pod kontrolom. Oni su bili strašno uplašeni. Oni su mislili sad će ta masa da dođe da ih baci u Dunav. Čak i onda kad je Jović rekao mi ne možemo ako podnesu ostavke Morina i Šukrija, mi ne možemo smiriti miting, mi ne možemo držati pod kontrolom. Faced with what he regarded as Serb blackmail, the Yugoslav president set out to explain to the crowd the dangers of the road they were taking. Sad ja počnem da govorim o Jugoslaviji, o tome da treba da čuvamo slogu, da čuvamo jedinstvo i tako dalje. Što je na kostima sinova i kćeri ove zemlje izgrađeno, nećemo mi ići putem zavađanja naroda. Mi ćemo ići putem obnove bratstva i jedinstva. The Yugoslav president failed to satisfy the crowd. Dovoljno je da neko u taj milion ljudi ubaci neku petardu, počeće rušenje, paljenje. Ja sam tada rekao predsjedništvu sljedeće. Milion ljudi traži, niko od nas nema pravo da to ignoriše. Bez obzira na to što smo ljuti. The party council caved in. They gave Milosevic the power to use the Yugoslav army in Kosovo. Jović je
euforično počeo time, zapalila se Srbija. Doći će drug Slobodan Milošević kao što smo obećali. The crowd had waited all day for Milosevic to tell them that Kosovo would be theirs again. Nema te cene i nema te sile koja može pokolebati rukovodstvo Srbije i građane Srbije u borbi za pravedne ciljeve. Unë kam qenë në Beograd, ama në rrugë të shku për Bjelin. Do t'i dënojmë, do t'i burgosu, mos i pej masës, dikush ka thonë u hapsi të Vllasia, a i kishe për ndigjon. Želim da vam kažem, ne čujem dobro, ali želim da vam odgovorim na ovo što tražite. Da će oni koji su se poslužili ljudima da manipulišu radi ostvarenja političkih ciljeva protiv Jugoslavije biti kažnjeni i biti uhapšeni. Now, with emergency powers in place, the parliament in Kosovo had no choice but to cede all its authority to Serbia. Kisha vlerësimin që janë të i pregadit krejt, po se disha janë të pregadit edhe mua dishka, por se disha a do të më burgosin, a do të më likvidojnë dikun fizikisht. The former party boss was charged with counter-revolutionary activity and imprisoned. All dissent was crushed. Ne sme da se zaboravi da su sve promjene koje su do kraja izvršene u ustavnoj strukturi Srbije izvršene na jedan potpuno zakonit i ustavan način, uz potpuno poštovanje ukupne procedure. It was the tiny republic of Slovenia that turned on the Serb giant. Slovenia had been enjoying a new freedom of speech that challenged the old communist system. The editors of the youth magazine Mladina regularly thumbed their nose at Belgrade. Ampak smo rekli, spisek zadev, ki jih ta sistem ne prenaša, da rečeš nekaj grdega v partiji, da polemiziraš s sistemom šolstva. To je ena gradacija teh naših simptomov. Nismo, torej slovenska tožilstvo teh napisov, teh člankov, teh razmišljanj ni ocenjevala kot kazniva dejanja. Others were not so laid back. The Yugoslav Minister of Defense took advantage of maneuvers in Slovenia to confront Kučan, in plain view of the military might at his disposal. Tražim od vas da vi to zaustavite, jer vas ste dvojica jedino sposobni da to zaustavite. I nemojte mi kazati da to ne možete. Očitno je bilo, da je sprega armija Milošević del ljudi iz zveznega vodstva partijskega in državnega povezan. But Kučan took no action. The journalists on Mladina soon discovered just how much trouble he was in. Bilo je eno popoldne, dan pred praznikom, se mi zdi, Osvobodilne fronte, 26. aprila. Janez Janša se je pripeljal v svojem avtu, na videz slučajno, mimo moje hiše, kjer sem jaz stanoval, in mi je dal nek dokument, nek zapisnik očitno. In tisto sem jaz hitro prebral. It was the transcript of a Yugoslav Communist Party meeting. Milosevic and the army threw the book at Kučan. Mladina is backed by the CIA.
Slovenia is harboring counter-revolutionaries who threaten the very survival of Yugoslavia. Ti ukrepi pa so najenostavneje razumljeni kot uvedba izrednih razmer. Vsi bili zelo napeti in smo pričakovali kakšno stopnjevanje reakcij strani vojske. Prišli smo na idejo, da naredimo iz tega zgodbo, saj to vendar ni mogoče. The article they published contained extracts from the secret party transcript. This was a clear breach of Yugoslav law. Slovenačko rukovodstvo se uplašilo. Ono je shvatilo da mi idemo direktno na udar u Sloveniji. The Slovene leader bowed to the pressure from Belgrade. In a dawn raid, his secret police arrested Mladina's defense correspondent. Ker so potem tam izvedli preiskavo, oziroma ker so zaigrali preiskavo, ker so takoj šli v tiste predale, ker so bile določene stvari in tam pobrskali, po nekaterih pisalnih mizah sploh niso iskali, skratka točno se videlo, da vejo, kaj iščejo. Among the papers was a secret military document which gave Kučan a convenient way to make peace with Belgrade. He turned the whole case over to the Yugoslav army. The eye of the storm moved to a prison cell. The deputy head of Yugoslav military intelligence was sent to conduct the interrogations. Ponudio sam ga bio kafom, on nije hteo, čajem nije hteo. Pošalio sam se da ću prvo ja popiti tu kafu ako sumnja da su možda neki sedativi tu stavljeni. Kakav si ti utisak stekao? Ali pošteno. Dobio sam utisak da je neko ovako hteo da ih potegne. Ili da je namještak. Potem so spet grozili, da ne bom nikoli več videl družine, da bom dobil najmanj 15 let, pa še tisto potem podaljšajo, lahko še za